Pamiarsa, prabea majeng program makan bergizi gratis, MBG, katarka pacang kawewehin malih 140 triliun rupiah ring warsa 2025 puniki. Kahanan inucap kawedar olih Menteri Koordinator Widang Pangan, Menko Pangan, Zulkifli Hasan. Menteri Koordinator Widang Pangan, Menko Pangan, Zulkifli Hasan nguningayang yening Presiden ngambil pamutus ngawewehin prabea ring program MBG saking APBN, pacang kawewehin malih sawatara 140 triliun rupiah ring bulan Juli utawi Agustus. Antuk punika pacang wenten kantos 82,9 yuta diri pelajar sane pacang polih makan siang bergizi. Zulhas maosang sane mangkin prabea program MBG sane kacumpuin DPR RI ring warsa 2025 sawatara 71 triliun rupiah. Ring pamarginipun inggih punika ring bulan Januari kantos bulan April, program inucap pacang karasayang olih 3 yuta pelajar. Ngawit bulan April kantos Agustus, pelajar sane molihang makan bergizi gratis kantos 6 yuta diri. Ring bulan Agustus kantos Desember wenten sawatara 15 yuta diri kantos 17 yuta diri langkungan sane pacang molihang program inucap antuk prabea 71 triliun rupiah. Program makan bergizi gratis MBG wantah program prioritas pemerintahan Presiden Prabowo Subianto sane sampun resmi kamargiang ngawit rahina Soma, 6 Januari warsa 2025 lintang. Pemerintah ngaptiang program MBG prasida karasayang olih 3 yuta diri pelajar salami Januari Maret warsa 2025. Sane molihang program MBG puniki luire balita, santri, siswa PAUD, TK, SD, SMP, SMA, krama istri abot, miwah sane kantun menyusui. Antara nguningayang.